Horas madihita saluhna kadongan saporsiaon di bagasan Yesus Kristus tuhatai martang yang mahita. Ali Tuhan debata oleh ate situ du pasatra nami tuho di sudi asido toloni roham. Nama dongani hami satu partikianon. Tuhan yang tanghono nami mahatam marsaringar mai di tonga-tonga nami. Si sama Tuhan dusap maleson nami olang mengasahun Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Hatain debata di hita di bagasa tikion imanatar surat di buku Matius bidusa plonom ayat 20 sada sahat tuai 20 songon madidok disi. Olak ni ima di patorang Yesus tuaka sisianna. Naikon laho do ibana tu Jerusalem manaon na porsuk sian aka situan ni natorop. Sia situan ni malim nang sian siboto surape. Pola ikon mate ibana bunuon jala panguluo diari patuduhon. Dungi diaraho si Petrus ma ibana disaritai ma ninna do asima rohani debatadi ho Tuhan unang masonggo pitu ho alai humusor maanggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip doho diau aidang di parrohau ko akana di debata akana di jolma do. Dungi di dok Yesus matuaka sisianna. Nasa nagiok mangihuto nau. Di suadahom madirina. Di porsang masilang natu ibana. Di huton maau. Ay nanaing paluaho kosana. Mga gohosa do. Alay na agwa kosalan yau. Ido na jupangan. Ay aha maatong gunana di jolma. Nang liat portibio diomo. Anggo mago do todina ahamatar leho jolma bai tubus ni todina aina Roma sugot anak ni jolmai di bagasa kasangapun ni amana rap duhut akka suru-suruanna dungi balos sononna matuganup hobartu na niulana natutudo na hudokot tuhamu dang namangai hamatian anggo debes yan akka na jongjong dison sojolo di idaro anak ni jolmai di bagasan harajaonna olak nido sahakna. Topi ni hatani Tuhanon maswadaho diri mamorsang silang ala mangihuto Tuhan Yesus. Akadongan sapur siau dinaung leleng Yesus rakdo takasisianna marsiajar nasida di bagasan pangajarionna huhut manangihon akahatana. Dihilala Yesus nungatikina bepasahaton taringo tu hamamatena dohot haheonna tunasida. Asaradi akasisianna mengadopi akananeng masa tu ibana. Ima hamamatena dohot haheonna hobar tu sakap ni bata naiko pasautonna. Naparjolo na boy berengota syatur pukon di papotoho Yesus tu akasisianna nanaik sitaononna. Ima daya 20 sadai. Daya 20 sadai di dok Yesus taringo tu si taonon nanaing masa tu ibana. Inganan ni si taonon ni di Jerusalem. Buasa ikut tu Jerusalem ibana lao. Ala di sido bagas joro ni debata. Inganan ni halak jahuri pasahato peleat tu debata. Iko pasahaton na dirina gabe pelean na mangolu tu debata di Jerusalem. Marhite na manaon na porsuk sian aka situan ni natorop. Sia situan ni malim nang sian siboto surape. Pola ikon mati ibana bunuon. Sude na mamunu ibana marsada marhite mahkamah agama Yahudi. Ima Sanhedrin na di Jerusalem. Akahalak na sangap na marna punaho tohonan di parugamau Yahudi. Nasa sitong na ikon na sida do nagabe sipatu joloon na pasangapo Jesus Kristus Mesiasi. Alay gabe na sida do patu jolo lau mamunu Jesusi. Aha do nanaing dohonon ni namasai. Godang halak na maboto hatan dia bata na madok porsea di haroro ni Mesias. Idao pangalahona hira halak na badia naringgas tu pertanyaan hape maswadaho Jesus Kristus di ngoluna. Tutudo nyan sian horong pamarita romdo na manguhum huhut mapersilak ko Jesusi. Alay aka situani natorop, situani malim, nang aka siboto surat do nagabe pabosirina asa mamunu Jesus.
Buasa iko pawan ni Jesus tu akasisian na taringo tu si taonon naneng masa tu ibana. Naing patuduhonon ni Jesus tu nasida sude si taono dot hama matena sa luhut nai di bagasan pamoton ni debata hobar tu sakap ni debata. Buasa di patorang Jesus taringo si taonon na tu akasisian na. Lao padeng gatot pangatusion na sala naung tartanom di pikiran ni akasisian na. Taringo tu harajaon ni debata. Molo porsia do sisian na natutudo Jesus Mesiasi, to tudang laho be pikiran na sida tu hasangapon, do tu huaso ni haportibion, na maralo tu si taonon, silang hamamatena dohot haheyon na. Lapatan na marhite buah-buah na pinasahan ni Jesus tu akasisian na, tung masay marasing do harajaon ni debata, na pinasahan ni Jesus, siyan na adong di pikiran na sida. Harajaon ni debata dang taringo tu hasangapon nang huaso na adong di portibion. Alay taringo tu hasangapon do tu haso ni debata na sosia portibion do. Haporsuhon na songon dia do na tinaon ni Jesus. Godang si taonon na porsuk ikot taonon na adoraso tarbunu ibana. Hosom elak teal do late ni rohan na sotar papuas yan akan na marmusu tu ibana. Ala habengeton na sotaralo akan na marsugo ni roha tu ibana. Saluhu na iko do taonon na isa-hisak tijur pastap-pastap haliaon lising-lising. Ido na ikon masa tu Jesus. Tung si taonon na jorbu do na masa tu ibana. Saha tu na mate ibana. Alay di do Jesus do taringo tu haheheon na. Iman na patubuhon las ni roha tu akasisian na. Nang peikon mate ibana alay mula mangolu do ibana diari patuluhon. Adupan na do hamuliaon na. Nang peikon marsitaonon ibana alay iko katidakonon na do na mangolu do anak ni debata diari patuluhon. Iko pabuon ni Jesus do itu akasisian na lahu mangaramoti do patoguhon haporsiaon nang pakrimon na sida. Ditiki di patorang Jesus taringo tu silangi dohot haliaon ni silangi huhut di patorang Jesus do taringot tulas ni rohan na pinarade ni debata di ibana. Marhitei asa porsia akasisian na di ibana. Narade jala bengek do ibana manuhu silang nak kaliaoni. Marhitei ikon marsitutu do akasisian na marnida sitaonon ni Jesus naneng masa nama tu ibana jala marpakirimon marnida hamuliaon na pinarade ni debata di ibana. Napaduahon alus ni si Petrus taringo tu naneng masa tu Jesus. Ima bui tamiring daya 22. Di ayat 22 UBG hatorangan na pinasahan ni Jesusi dang rade rohani si Petrus molo marsitaonon jala mate Jesus. Gabe di do ibana asimar rohani debata di ho Tuhan unang masonggo pituho. Tarida do nasia kaportibion na si Petrus mandoki. Holan hasonangan na sabing nama do dang adok si taono di harajaon ni debata. Alani molo binere pangalapatio sian hata gori didok dosongonon. Guru, selamatkan dirimu. Sayangilah dirimu sendiri agar siapapun tidak berlaku kejam terhadap engkau. Kasihanilah dirimu di hata Indonesia na didok. Hal itu sekali-kali tidak akan menimpa engkau. Hirana lomoro hani si Petrus asa tahutan Yesus mengadopi haporsuhoni songon ibana na tahutan. Alai salah do pikiran ni si Petrus na marnida holong do tabengeton ni Jesus hobar tu pikiran na sadiri. Tubuh di pikiran ni si Petrus siya kajol maon na sotupa masa si taono tu Jesus songon anak ni debata na mangolu. Dang natikos gabi akasi tuani malim dot akasi boto surat na mabiar mida Jesus. Boy mamudu ibana nama say holong rohana tu sude jolma jaladang tarbahin masa si songoni. Napatuluhon alus ni Jesus tu si Petrus.
Boy tabereng di ayat 20 tolu. Ayat 20 tolu disibor tabereng murut do Jesus tu si Petrus. Ala nang rade ibana majalo boa-boa na ikon marsitaono jala na ikon mate do Jesus. Alai humusor maanggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip doho diau aidang di parrohahoko akana di debata akana di jolom mado di hata Indonesia na enyahlah iblis boasa di dok Jesus songoni tu si Petrus hahado na salah di si Petrus HP di Matius bidu 10 ayat 17 baru dope di dok Jesus tu si Petrus martua doho Simon anak ni si Jona ai dada daging dohot mudar papatar honit ho damang na di banua gijangido ala panidangion ni si Petrus na Mesias do Jesus anak ni bata na mangulu alai di hata ni si Petrus na mandok sayunang mama saitu ho sasitong na gabe partutuha do si Petrus marhiti hatana tu Jesus aidang tamanian dohonon na songoni tu guruna di hata Indonesia na didok engkau suatu batu sandungan bagiku engkau menjadi penghalangku engkau menghalangi jalanku sasitong na marhite ngoluni Jesus do Jesus mabuak kalua tu sile jolma dalam masai manigor tulau ni do rohana alai Roma si Petrus lau mangabati manang mangarahon asa mambai gabe met rohani Jesus dot ulauna HP rohana dot ulauna nalau maboak kaluau do asa malua sude pardosa sian hamatian alani sude akan mangabati ulauna di ida Jesus do narosia sibolis dang hasonangan ni dirina na siap portibion na niluluan na dang ro ibana tu portibion lau paluaho dirina alai mangaleho kosana asa malua sude jolma pardosa siak kamatian sude na mangabati ulaon ni debata di ida Jesus doi ulaon ni sibolis alanido dang na di pikiran ni debata na di pikiran ni si Petrus ai na iko sau do na hobar tulomo ni rohani debata napaupaton poda tunagiot mangihuto Kristus buita bering daya 24 akadongan sa porsiao dang mura mangihuto Jesus madok adong do naiko siulahonon ni akan nagiot mangihuton ibana imana parjolo di soadahom ma dirina hatam masodau diri nunga somal tabege diaka jamita gariada tahe olo do dirita na parjolo manulakon molo hata masodau dirion niang do di padohan borak di pangulaon maralo turuha perdagingon adong arga naik sigararon ima pakokopon manang pengorbanan masodau diri marlapatan mai mangarumari diri manang mengosongkan diri patutoru diri mamorso diri makalusso diri masai maol doon ulahonota maralo tu pangalaho perdagingo do tumudarta dang isiau maradopo Jahoba dang isiau maribako Jesusi ditada dirina dang makilala ibana na jumago siat Tuhani dang dipaburnang-burnang dirina dang dipatibo dirina maradopo Tuhani doho tumaliangna ima sihirimonna siak kitabi alani hatani Tuhanon neng madot tuhita asamu bahita alana jodo pehita makilala diri taon na say jumago say olo dope tubu padohan tunggabe olo madiriku aturon ni ayau pe anak ni raja do boru ni raja jala au pe raja do di habata kotai tungima mangaleo poda tuau songon nalia au di baheni perpangkat adong jabataku au do namarhuaso di luaton dai komabiar manyan ibana doho pasang apau gabe olo maau pamagoho kadirioku ay namora do au dai ko dipuji jala dipasanga manyan au molo soalan ipamikirio doho pada potu
datung na boy jadi di baheni. Daikon au manian raja si sukunon jalapani roy. Gabe parhobasna daikon ibana do na makobas yau. Gabe yau mana mangido hasesani dosa manang maaf dang au nasala. Daikon ibana marsobat au datung au dah dang tartanyak kon awi. Alanung atung pahacitu pabainan na itu au. Akaroha si songonido nama bahin maol jolmai lau masuadahon dirina. Asalan takas taboto masodau diri dang sarupa itu nama jamoto diri. Manang mangorom diri. Masodau diri tubuh siar roha na serep na mangarajumi gogo doho tuaso ni debata. Songon Johannes padidi panurirang na ubalga sian aka panurirang. Haserepon ni roha do na pinatuduna. Dada ulaon na nabalgay. Ala ibana do na madidi Tuhan Yesus. Laho mamuhay ulaon ni Tuhan Yesus di portibion. Alay di do ibana do. Yang go ibana patut lam gada lam moru maanggoau. Boy tabereng di Johannes tulay tulupulu. Dang naubalga sisiani sian guruna. Molo sisian ni Tuhan Yesus dohita. Daikon ubalga manya kasangapon ni Tuhan Yesus ingoluta maribakon hasangapota. Ido ikon ubalga doi. Dao masya kita gijang ni roha. Tutu matahe masodaho diri neang di padohan borak di pangulaon. Alay nang pesongoni. Maol diuladang namarlapatani dang boy diulahon. Asaod do rikot haserepon ni roha. Mangokui huaso ni Tuhani di ngoluta. Molo say tarajumi. Ngolutaon holan basa-basa ni debatado. Ay soado kwasota na lauboy. Manabay umurta. Alani naeng mapakiot tang ngolutaon. Lau mangulahon nadenggan. Hobartu pasu-pasu nang tajalo. Adong pedihita dada gabe mabain. Hagi jangon ni rohai. Napaduahon di porsang masilang na tuibana di huton ma Jesus. Songon Jesus na ulo madala ni dalan ni silangi ikos songonido nagyot mangihuton ibana. Marhitei naing di pay baru Jesus pangatusion ni akasisian na di pajauon na silay. Molo naing gabe si huton ibana ikon radedo mangaleo sude ngoluna tu Jesus. Rade pasidikon akahagiot pardagingon na sohobar tulomo ni rohani debata. Rade mangadopi godang ni akasitaonon jala rade manuhuk silangi. Silang marlapatan hamaolon. Sitaonon nanyadopan ala mangihuton Kristus mangulahon na sitong. Ordo sitaonon ni akka na maswadaho diri uduk tu Kristus. Alay dang na sude hamaolon manang sitaononi didok silang. Molo ala ni hatata manang pamangata na suboy tarajay doho pangalaho na sosuman gabe targasi manang ditorui halak kita. Dang ina gabe silang dihita. Uhumad doi ala hita do na patubuhoni. Alay molo tapasingok dongata asa marhamubaon siapa bahenan na soture. Gabe di paholang do di paburu-buru kita, di burai hita, odo na didok na silangi. Isarana molo adong sadapar jahat, di tadi kok kajahatoni, di ulahon na denggat dan hamubaon ni rohana. Dang say sude marlas ni roha, tong adong na mangarehei, ala nunga moru donganna, adong na paburu-burukon, jala akan ang mangaku Kristen, odo na margoar silangi. Borak do mangadopi bura-bura isa hisak ditorui jolma ala mangulaho katigora do tasitongan. Alani borak na torop halak maol mangulahonon. Marasing bedo silang na dipaporsato tu ganup hita. Hobar tu pa jauot tu hita. Uduk di adopan ni Kristus do hicuna. Mamor sang silang rikot hasatiao ni roha. Hasatiao mangulahon lomo ni roha ni Jehovah. Jala diganu akan aporsai marasing bedo na masa di nguluna. Boy do alani akan namasai torop do zolma nagabe marikati sian akka hamaolon na diadopan na. Alay Tuhani
di paloas do hita mangadopi parukiloni songon sere asa gabe sada perhiasan nauli ikut ditutung di pamasuk tu cairan kimia dipukul baru petarida sinodangna di paloas Tuhani do hita mengadopi hasusaan alani hati goran asa gabe sisian na arga hita ikut tahapor siai do dang lobi siang gogotai hamaolon na taadopi jala diurupi do hita mamor sang silang na dihitai asal mahita satia songon nani do ni si Paulus di Filipi 4:10 saluhuna do tarpatu paau marhite-hite ibana na margogoihon au mangihuto Jesus marlapatan maniru rohado pabahinanna mangulaho pati nay baru na nilehon ni Jesus ina naing masyaolonga kita jolma songo kolong ni roha ni Jesus dihita saluhuna naing masongoni do tita masyaholongan boy tabereng di buku Yohanes 10:34 nunga dipatudu holong natu hita nunga dipalua hita sia dosa jala disuruh do hita mangulaon holog tudongan naing matarida tada hamuliateo do pamujiot tamar hite parulaon do pabahenata na denggat tugan dongan asa di bagasa kasatiaon haring gasok kita mangulao kolong tua kadongan ima holong na somar pabuat marohan na panguluho dongan paulihon dada manigai memberkati bukan mengutuk mengampuni bukan membenci menerima kekurangan bukan kelebihan saling mendoakan tajahama Matius bidu 25 ayat 31 ayat 46 odo gabe ulah honota hasatiau menghutok Kristusi diuji do hataridana ditiki mengadopi hamaolon mana kasusaan mana parukiro kita songo soldadu diuji do hasatiauna ditiki parporangan hasatiau mamor sang silang perlumar patas niroha habeng eton niroha hatauon doho pakrimon tu Jahoba odo mabaik kita margogo dang madele manang putus asa ala ni parukilon na mangulahon hati gorani roha na madele maol do dayon ni holong do pabainan ni Jahoba di ngoluna maol jala rahis pedalani molo di bagasa kasatiaon habeng eton do pakrimon tardo kita Kristus hangolua diau labanang hamatian Filipi 1:21 alanita hutom ma Jesusi di pargogoy Tuhani mahita disi na palimahon na agoa ko sa alani Jesus ido na jupangan ngolu saling liling na boy tabering daya 25 dungi dido Jesus ay nanaing paluaho ko sana mga gohos sado alay na agwa ko sa alan yaw ido na jupangan akan na margogo paluaho ko sana na marlapatan na holang mga luluy pakilalaan na sonang jala na demak manang nyaman dang olo mananggung resiko ala ni Kristus dang olo patuduho pakokopon na ala ni Kristus akan na soholong rohana di Kristus totudang olo agwa kosa ala ni Kristus ima akan na humolong di hosana siya di Yesus akaido na agwa kosa saling liling na alay akan na agwa kosa ala ni Kristus akaido na jupanga kosana saling liling na di halo mo Jesus do akka na masodaw diri jala gabi agwa kosa siala na manyuton ibana totu ala holong ni rohana di Jesus gabi ikon agwa kosa ibana akan na makaholongi ibana ido jakonon na di harajaon ni debata dipangido Jesus tuakan na porsea asa unang niyan agwa kosa ala hasonangan portibi ala mangulah kajahaton ala dang parduli di hasitongan alay molo agwa kosa do jolma ala na manghutto Jesus ido na jupangan ngolu saling liling na ngolu na sokal saling liling na jala akan na olo agwa kosa ala ni Jesus ido na marnida hasangapon rapon ibana di hasonangan duhot amana di Banua Gijang saliling-liling na napaonopon so marlapatan nang liat portibiot di omojolma anggo magodo todina boy tabereng ayat 26
Dai do plonomi ditaringoti Jesus do argani toddi manang hosa na hinokot ni jolmai. Do portibion na soadong argana martibakoni. Molo hosa ima ngulu ni jolma, Oma napaingoto kita taringot tu asas hatopan na mandok. Manang ahape na jinalo ni sasahalak, saluhut na idang adong lapatan na di ibana, molo ibana hagoa kosana. Siala ibana dang boi bemadai pangomoan sian na ni dapot nai. Alai padoan ni Jesuson lobi tumibo siani lapatan na. Jala madok taringot tu hosa na saling liling na do. Dakolan hamatia sabing jaladang dapot digation hosai dohot hagabeon nasian saluhut portibion. Aidang marlapatan manang marguna saluhut na taomo dingolutai ay soboi inagabe tobus ni hosatta. Dang boi ilaw pagajakon umurta jala pataruok kita sa tuhangoluan na saling liling na. Boi pehita manuhor ubat na arga hahi pasoni di debatado. Boy pehita manuhor podoman na masay arga hita na boy sonang modom di batado. Boy pehita manuhor bagas na bagak doot akaragam ni perhiasan las di roha di debatado. Dang adong hape nanggo saoti kwasota holan asi ni roha ni Jehovah do hape. Ala ni idang adog si dalian ni jolmai lao margijang ni roha. Alai ala ni haulio doot ela ni portibion. Torok do jolma na mangulahon na maralo tuha Kristenon ala pangkat, jabatan, huaso, hamoraon, doot akana asi. Na soolo jaladang boy manahan di hamaolon, di gadis mahaporsiyaw nai, odo na nido na napaluaho kosana. Hape gabi agwa kosa do, nunga di palua jolmay siya dosa, hape ditinggalhon haluaw ni. Jala takas mataingot akan na soolo agwa kosa ala ni Jesus gabi agwa kosa do saling liling na ala dang adong na boy bahinon na tobus ni hosana. So dukon na manotong manghuto Jesusi jala na totong makaperluhon narikot tungolu parto dioni. Napapituhon ay na Roma sugot anak ni jolmay di bagasan hasangapon ni amana. Buita bereng daya 27 1:20. Marhahonado masodaw diri do manu silang. Hugut marnida tujolo di haroroni Jesus di ari parpudi. Haluaon na tajalo holan marhite haporsiauta di Jesus Kristus do. Jala molo sahap pehita tu surgo hasonangani. Holan ala asini rohani debata sabing do. Hata ni Jesus dai 27 1:20 martudu-tudu tu upa doot uhum na jinalo ni hala ganu marsada-sada di hari parpudi di haroro ni Jesus. Hata ni Jesus som mangaleho pakirimon tu akan nagiot manghuton ibana. Narodo ibana muse mabuak kemudian tu akan nasatia di ibana. Nang pegok padu kilon ngolu ni akan nagiot manghuto Jesus. Alai idaun nasida do muse hamuliaon narap do Kristus di harajaon na. Sudena menindas na menganiaya akan na mangulaho kasitongan ni debata. Ikol bahinon nasida do pertanggungjawaban di jolo ni debata. Jala-jalo on nasida do uhum siya debata. Hobartu na niula nasida di tiki mangolu nasida di portibion. Jala Jesus sendiri nagabe pembela di jolo ni bata dia kana gua kosa ala ni ibana di bagasan holong na. Hata ni Jesus on mangaleho las ni roha tu akan nagio mangyuton ibana na hehe do ibana siya kamatian. Jala na jongjong do ibana songo panguhum manang hakim agung. Tu sude jolma somar dia ibar ala ni unang nabiar akan nagio mangyuto Jesus. Naing totong marlas ni roha masodaw diri manu silang jala mangyuton ibana di bagasa pagkirimon di harorona di hari parpudi. Naing totong setia akan nagio mangyuton ibana paimahon upa si jaloon sian ibana. Ay molo marsitaono kita rapon ibana parsido dohita muse rapon ibana di hamuliaon na. Jadi ahado upa ni na manghuto Kristus. Jadi ahado upa ni manghuto Kristus di bagasa kasatiaon. Baloson ni Jesus doho bartu na niulana na manibil
na maila mangulahon, maila makatidak ko Kristus, pailaon ni anak ni Jolmaido ibana, dinaro Kristus di bagasan hasangapon na, alay na mangoloi pati do mangulahon uhumna, do makatidak ko Kristus di ngoluna, dapat tupal hanguluan. Kristus do nagabe siti dangina di hadapan ni amai, alani tung masay riko do hasat yaon mangyutok Kristus. Marlas ni roha mangulah katana sahat tu ujung ni ngoluta, asa tarjalo hita tupal hangoluani, alani i unang mamabiar hita mengadopi akka hapor suhotan waing manang nanang rodopi. Amen martang yang mahita. Ali Tuhan de bata molati upasatron namin nung ngabe hutangyo kami hatam. Asima roham ali Tuhan saibu mehulau kami, jala azari hami di bagasat todimi, jala pargugui hami, mengidu hami tu adupamu. Sai parmudu-mudu hami Tuhan, hobar tulomoni roham. Saya sama kadusa pangalason nami, olah mangasaun Yesus Kristus, martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhna, shalom.